Thank you. Ring pangwacana wau ring pralingga-pralingga Ida Betara sami, raris ring upakara sami, Langsung tabuh topéng, tabuh pembawaannya. Ampun meresika. Ngayab caru do. Ngayab ulun caru, sarwa suci prajati caru. Sampun leres margiang pralina, rebahang sanggar Cucuk Caru punika. Nggih, nglantur mangkin jero mangku. Nggih, margiang tetapi. Nglantur mangkin upakara di ajeng jero mangku, pinaka uluning banten, ayab dumun sarwa suci prajati sami. Durus kautin. Kawanten suka tan wali duka. Ri sampuné kita pinaka pangamong jagat ring jagat bira peda ngulu. Jagat ring jagat paling kulino. Margiang tetapi, nglantur mangkin ngayab saroan pledendal Sekar Taman. Siratang tirta ayabang upakara. Ring lempuyang, ring selayutri, punika taler ring dasar wana. Leres margiang tetapi. Sampun. Pasek Jaya. Jaya, bisa jaya. Nah. Déwa Ratu. Ning cén madan bahwa Bunguranaya ada damai. Cén, Bunguranaya. Si Pati. Iya, diastun patuh, yén sing patut, sing masih luung. Awanan patuh aja. Wang seribu jagat patut. Inggih, dan sembah selanturnyané Prandu Sekar. Ya, santukan sami sampun kicen lungsur wangsa pada Betara. Ring senap Betara nggih. Raris ngejer ring segara punika. Ini bawa kejeroan sih. Ketipun dumun, wau Surya Pesaksi. Yang pertama, Toya Anyar, sampun ngénten Tirta Panglukatan, isor-isor, Kala, Dharmangala, Prasista, Pangelap. Puput ring tetimpuk, Surya Pesaksi. Pralingga Ida Betara sampun sané wau upakara sami, wau ring caru. Thank you.